kanye kungolesihlanu ngomhla weshumi kule nyanga yomdumba kulo nyaka wama-2023 ntuza kuthi kwindawo ngendawo eniphulaphule ninibukeleni kuzo khongozelani nali-2K elibhadileyo liniphakela kwezishushu eziphala phambili ntoza kuthi manibhodise. Ziphokukile izimvo ezahlukahlukeneyo ukusukela kwiinkokheli ukuya kubaphathiswa ukuya kuthi ga kubemi beli lizwe ngokumayela nentetho yesizwe i-State of the Nation's Address kabla makhumsha i-SONA kabla mafutshane ebithululwa ngumongameli ngokuhlwa kwangolesine izolo. The whole state has been collapsed in the protection of one man. But we can assure South Africa that we'll never get tired. We'll hold him accountable. If he thought he was going to sweep under the carpet the aphala matter, the load shedding matter, the high levels of crime and GBV and unemployment in this country, we are not going to allow that. Parliament has degenerated, executive has degenerated, the judiciary has degenerated in protection of one man. Welcome to dictatorship. Our country has turned against its own constitution. Police responsibility is outside parliament. It's not inside parliament. Inkokheli yombutho i-EFF uJulius Malema iphefumle ngelithi abazokusonga zandla bathozamele ubuzwi lakhe obukhuselwayo oburhanqe umongameli weli lizwe bazokuzijula ijacu balwe kangangoko nanjengoko imeko yeli lizwe imaxongo. Kananjalo woleke ngelithi eli lizwe sele lifulathele umgaqo siseko ekhumbuza esithi uxanduva lwabakantsasana lungaphandle kwamasango epalamente phakathi. Ukanti ke umphathiswa wenkonzo zamapolisa eMzantsi Afrika uBheki Cele usingombe isifuba ngomsebenzi owenziwe ngamapolisa ukukhupha ngaphandle eParlamente abo beqela le-EFF eqononondisa okokuba baza kuqhubeka nomsebenzi wokukhusela iofisi nesigqeba sonke sikamongameli nanjengoko kunembali yokubulawa kukasosiba jikelele uHedrick Vervet eParlamente. The police got constitutional mandate to prevent, to protect, to combat any form of illegality, to investigate, to enforce the law, and make sure that the inhabitants are safe. That's what the Constitution says. Anything that is out of line and anything that threatens the lives of the people inside, especially the head of state. Remember, we have a history in this country where the Prime Minister was killed in the chamber. So we're not going to take chances. We did our work, we'll do it again to make sure that people are protected, especially when they storm the head of state and the presiding officers do something that has never happened before. We had to act, and I'm very much proud the way the officers, and again, we act the same way if the same thing happened. Umafapa Vuma nongumsasazi kwisikhululo umhlobo wenene-FM uxhome ushicelelo oluthelwa chukumisa uninzi ngelithi eneneni urhulumente weli akalothemba lokuqhamisa oko akuthethayo nalapho ebebukele khona umongameli xa kanye ekwindawo athembisa kuyo kokuba bacwangcisa ukuphuhlisa ubonelelo lombane suka ngephanyazo xa kulapho wagaleleka ucimicimi wombane. First, to fix Eskom's coal-fired power stations and improve the availability of existing supply. To fix Eskom. Imvumi yomculo wokholo ubethusile Mcinga uphalaze inkoliseko yakhe icaphula kwintetho yesizwe kamongameli kumcimbi omayela nokuyekiswa kwemfuneko eqingqiweyo yamava kwabo bakhangela imisebenzi nalapho uninzi luthelwa gxalathelana ngentetho ezithi kudala kwathenjiswa oko kungade kwenzeke bebalula nkqu. Umcimbi wokuqinisekiswa kwamaqebu izithembiso zamathuba emisebenzi amagingxegingxe kwisithembiso
zemfundo yamahala, ukungalingani, urhwaphilizo, ubudlobongela nokunye. Omnye wolutsha lwaseMzantsi Afrika nolitsha-ntliziyo kwezopolitiko uSihle Lonzi nothe wangqinelwa ngomnye wabaphembeleli uZukilamani baliqhwabele izandla iqela le-EFF ngelithi lisimele kakuhle isizwe, beseleka umsundulu ngombuzo buciko wokuba kutheni uMzantsi Afrika ufuna izinto sihambe njengesiqhelo xeshikweni isimo saseMzantsi Afrika singaginyisi mathe kwaphela. Banabe ngelithi umongameli makakhe anqamle oluxinizelelo okukungazinzi noluchaso-mthetho urhulumente wakhe arhuqa ilizwe kulo. Asiqongqothe inqaku lokugqibela kwezima wethu, umbutho ophikisayo i-DA upapashe okokuba impithizelo eyenziwe yi-ANC ne-EFF kwintetho yesizwe yakulo nyaka ibhenca elubala okokuba abahlali baseMzantsi Afrika bahlangane babambisane neli qela kunyulo olulandelayo. Usithi lo mbutho le yoba yindlela eyodwa yokukhupha isiphithiphithi emagunyeni. Doza kuthi amabunzi ethu ahlala njalo ethe xhopho kukutshiswa, novimba weendaba zethu uhlala njalo uthe xhaxhe kukuphuphuma, nto nje utshaba lixesha. Kunjalo nje kuthi lubalulekile nolwakho uluvo. Khawuphefumle ke okokuba ngawaphi amanyathelo angathi athatyathwe kweli loMzantsi Afrika ukusombulula iingxubakaxaka ezijongene neli lizwe. Walandelayo Amanqaku ndobe ndithulula oko nithe nasondela nako, ukudla umbona kukuqhubelana makubechos kube lelo kwililitha Ntsundwani, i2K elibhadlileyo ndeqi kwetha.